Кьаразиа Аҟәа Афониа аус ицыруеижьҭеи акрааҵуеит. Урҭ реиҩызара иалҵшәахеит ари ашықәс азы Кьараз афонд ахь 200 нызқь мааҭ ахыԥхьаӡалара, ахәыҷқәа рыԥсшьара аиҿкааразы. 32-ҩык изызҳауа аҿар арҭ амшқәа рзы Шәача апарк иаҭааит. Дара ирбаз ираҳаз ҳацәа иҩыршон акырӡа ргәалаҟаны. Атарелкаҿы абас игьежьуа хыхь ихало илбон. Уақәтәеит, нас хыхь ихало, нас ҵаилбало. Умшәаӡеи? Мап, акачелиақәа рҿы сан скатаиуан, амашьынақәа рҿы, амотоциклқәа рҿы зегьынџьара. Шьыжьла адельфинқәа рҿы ҳаан ишыԥоз збеит. Сара исҭахуп ҽазнык сцар Шәача. Красная Поляна аҟны ҳаан, ҳара уа иаҳгәаԥхеит, абассеин аҟны ҳҽаҳкәабон, американские горки аҟны сара исгәаԥхеит зегь рыцкьыс. Ҳара пустынный день арахь ҳанаауаз, Сочи апарк аҟны ҳахәмаруан. Иҵегь уа саазар сҭахын, ҳҩызцәеи ҳареи ҳахәмаруан. Ахәыҷқәа Шәачаҟа рцара ааразы Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра хәыда-ԥсада автобус азалнахит. Хымш ԥсшьара ҳәа иахьыҟаз ахәыҷқәа, иуҳәар ауазар, ари аамҭазы егьи алакә иагәыланахалан иҟан. Ахәыҷқәа даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылеит, избанзар, ҳара ҳхәыҷқәа иахьа Аԥсны аҩныҵҟа ауп рыԥсы ахьыршьо. Уи адагьы Аҟәагь зымбацгьы ыҟоуп ахәыҷқәа. Шәача иахьырбаз арахь аара рҭахӡамызт, убри, избанзар, убри аҟара аԥшӡара ирбаз, убри аҟара аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ирбаз, ҳәарада, арахь иаха ҳандәықәлоз, Шәача ҳаанкылоит, ус сарҳәеит. Иҭабуп идуӡӡан аимадара Аквафон. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахәмарратәи атематикатәи ҭыԥқәа ирҭааит, ирабадырит амультфильмқәеи алакәқәеи рфырхаҵацәа. Уи адагьы адельфинқәа ршоу иахәаԥшит. Аимадара Аквафони Кьараз аус еицаҳуеижьҭеи абарҭ хышықәса рыҩныҵҟала ҳара еиҿаҳкаахьеит еиуеиԥшым акциақәеи аусмҩаԥгатәқәеи. Дара хкыс ирымоуп Кьаразаа зхылаԥшуа аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Изхылаԥшуа ахәыҷқәа рзыҳәан дара ахәыҷқәа ирыман алшара, Красная Поляна зырҳәо аҭаара. Насгьы дара ирыман алшара еиуеиԥшым аттракционқәа рыхәаԥшра Шәача апарк аҿы. Ҭоуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп абри зегь еиҿызкааз зегьы. Аквафони Кьараз есымша агәыҳалалратә программақәа алырхуеит. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, маҷк иадамхаргьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаара рзышьҭыхыр, уи дара ирықәҿиаз усны ирыԥхьаӡоит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.